Tekrardan geçmiş olsun. Nasıl olun abi? Az daha iyi misin? Bir şey yok adam, ne olacak? Maşallah, maşallah. İlhan Beygil'in yanından geliyorum abi. Diyeceklerim var diyorsun. İyi söyle. Siz karışmayın, ben halledeceğim dedi. İyi işte Adem, ne güzel. Herkes bir tarafından tutarsa daha çabuk hallolur. Yok abi, bak gözünü seveyim öyle değil ha. İstemiyor İlhan Bey. Hem sizin şu çatışma şeyini duyunca şey etti yani. Kızdı yani. Döküle kalsın İskender dedi. Para dedi benim oğlumun canından kıymetli mı dedi. Anay dedi. Kurban olurum dedi. Ben dedi onun aldığı nefesin köpeği olurum dedi, köpeği. Ulan uydurma. Babam bir şey demiştir de böyle dememiştir. Vıh. Dedi abi. Bak vallahi kırılıyorum amma. Yani sen beni iyice ıskartaya çıkarttın. Hayır, el alemin bebesiyle vuruşmaya gidiyorum. Dediğimi yalan belliyorsun. Hayır yani zaten moralim bozuk. Gurbetteyim. Bu İstanbul'a bir türlü kanım kaynamıyor. Ben sana bir su getireyim abi. Efendim İrem. İlhan. Cihangir hastaneden çıktı. Biliyorum. Keşke teşrif edip kendin görseydin. Gerçi biliyorsun bu da bir şey. Bilmeye de bilirdin. Sabah sabah beni sinirlendirme Gülay. Cihangir beni dinlemedi. Hata üstüne hata yaptı. Bize saldırıyorlar. Çocuk hiç olmazsa bir şey yaptı. Benim dediğimi yapsın. Ben ne lazımsa yaparım. Aç. Nereye gidiyorsun? İlhan. Ya İrem, söylediğini anlamıyor değilim. Anlaşılmayacak bir şey yok zaten. Tamam, ben de onu diyorum. Şu anda benim bir işim var, tamam mı? Ben seni sonra arayacağım. Tamam, tamam görüşürüz. Yenge de perişan oldu tabii. Adem, babamla başladın. Yenge menge dedin, gurbet dedin, el alemin bebesi dedin. Ne yapıyorsun oğlum sen vıt vıt vıt? Ya yok haklısın abi. De bak hele. Ya biliyorsun sen beni. Ya ben öyle az dur diyemem kendime. Benim içimde bir bozkır, böyle hırıl hırıl bir çiçek daha. Ya abi sen beni o gün orada bıraktın da bu bebeğiyle bastın gittin ya. Heh. Benim trafom gitti. Çekmez oldum. Disconnect Adem yani. Kanım diyorsun. He onu diyor. Tanımıyoruz, etmiyoruz, işe koşuyoruz. El alem. Ya hırlı mı, hırsız mı? Nereden biliyor abi? Artık biliyorum Adem. Ölebilirim demedi. Bana ne demedi? Niye demedi Adem? Ya gözünün ya ne diyeyim? Ben de onu soruyorum ya. Niye demedi abi? Abi ata arpa gerek yiğide pilav. Bu gobel ne örüyor? Abi bak böyle bebek olmaz. Olmaz. Menfaati ne bunun? Ya benzini ne bunun? Doğru. Çarşı mı? Hayır gözünü seveyim. Efendi. Bak gobel. Gel hele gel. Gel. Geç otur. Sen de otur Adem. Eyvallah abi. Bir şey istedim. Sağ olasın, ikiletmedin. Bizden aylık alacaksın. Cesaretine, fedakarlığına bedel biçemem. Ama seni mutsuz etmeyecek bir aylığın olur. Eyvallah.
Ben bana değil, işe sadakat gösterilsin isterim. Hepimiz için gücün hakkını verirsek birbirimize sadakat göstermiş oluruz. Bana uyar. Güzel. O zaman gelelim yapacağımız işe.